ver a esta mujer que tan amiga es de este oso. Un grandísimo oso. Veamos cómo le da su poquito de agua y cómo lo alimenta. Por como lo vemos, se ve que tienen un gran lazo de amistad. O está muy bien domado el amigo. Un grandioso oso. Muy bonito, muy peludo. Miren cómo lo alimenta. Qué tan maravilloso es verlo cómo lo alimenta. Cómo se come su comida. Tienen un gran lazo de amistad por lo que vemos. Qué delicadeza y qué dedicación. Me gusta eso.